one. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Ang DCGB miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang, alas 12:03. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa Indo Gabos, mga tugang, ngunya na Lunes ni pagkabuhay kan sa tuyang kagurangnan, Abril 21, 2025. Ini ang Bareta, alas 12. Asin kami ang sa Indong mga magiging mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines asin darakulang mga bareta sa lado lokal. Attorney Edsel Grex Lagman balik na sa serbisyo bilang gobernador kan Albay. PIDEA Bicol nagpatanid sa mga drivers kang pampublikong lunadan na dai mag-inom nin alak o maggamit nin iligal na droga. Pag-obserbar kan Semana Santa sa Legazpi City, generally peaceful. 41 anyos na lalaki gadan sa nangyaring road crash sa Legazpi City. Sa lado nasyonal, PNP Chief General Romel Francisco Marbil inapod na case solved na ananson kay kidnap slay. Philippine Coast Guard padago sa search and rescue ops sa mga nawawara na tripulante kang naglubog na NV Honghai 16. 383 na kaso nin aksidente sa tinampo na irehistro kan DOH kan Semana Santa. First female spokesperson pig designar kan Philippine Coast Guard. Bareta sa ibang nasyon, Pope Francis nangapudan sa giraray nin ceasefire sa Gaza sa iyang Easter message. Sa lado ng sports, Ronday Hollis Jefferson nagpirma ng 1-year exclusive contract sa TNT Tropang Giga. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo, serbisyong swak sa imo. Balik na sa serbisyo bilang gobernador kan Albay si Attorney Edsel Grex Lagman ngunya na aldaw, Abril 21, 2025 matapos ang 6-month preventive suspension sa iya kan Office of the Ombudsman. Sa entrevista kan DCGB News kay Lagman, sa iyang sinabi na sa iyang pagbabalik sa serbisyo, kakauronon niya ang mga department heads sa Kapitolyo Probinsyal para magkaigwanin ebalwasyon tanganing ma-address ang ibang issue sa laog nin 2 bulan mantang paparanin na ang 2025 midterm elections. Matatandaan ang preventive suspension kay Lagman may kinaaraman sa graft complaint na ipig-file ni Alwin Nimo, ang former barangay captain kan Anislag, Daraga, Albay, na nag-akusar sa iya na nagresibe nin payola o payoff hali sa weteng operators sa panahon kan sa iyang serbisyo kan siya pa ang vice-gobernador. Mantang ipig-withdraw naman ni Nimo ang nasabing reklamo. Mientras tanto, matatapos ni Lagman ang sa iyang term bilang gobernador sa Hunyo ngunya na taon. Ang baretang ini hatod sa Indukan Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Naging smooth asin sinuportahan kang Albayanos ang mga programa kang gobyerno probinsyal sa nakalihis na 6 na bulan. Ini ang pahayag sa DZGB News ni Albay Vice Governor Glenda Ong Bonggao sa sayang 6-month tenure bilang acting governor kang probinsya. Ipinahayag ni Bonggao ang sa iyang pasasalamat sa provincial government employees, department heads asin kay Governor Grex Lagman sa kooperasyon asin sa tiwala sa panahon kan sa iyang serbisyo. Matatandaan nag-asumir si Bonggao bilang acting governor matapos ipautob kang Office of the Ombudsman ang 6-month suspension kay Governor Grex Lagman. Ang baretang ini hatod sa Indukan Ginebra, San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly.
Generally peaceful ang pag-obserbar kan Semana Santa sa Legazpi City ngunya na taon. Sa entrevista kan DCGB News kay Alcalde Alfredo Garbin Jr. sa iyang sinabi na naging matuninong ang Lenten season sa syudad. Sinabi ni Garbin na nagkaigwa ni nagkapirang aksidente mantang ang mayor na rason iyon dahil sa influensya kan alak. Sinabi kan opisyal na sa ibong kainid, di man ini nakaafektar sa seguridad kan mga Legaspeños, siring man kan mga balikbayan asin turista sa syudad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Makusog nagpatanid ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol sa mga drivers ng pampublikong lunadan na dainang gad mag-inom nin alak o maggamit nin ilegal na droga kung nagmamaneho ning bihikulo. Sinabi ni PDEA Regional Information Officer Carlo Fernandez na initanganing maibitaran an anuman na aksidente mantang nasa tinampo. Sigun pa kay Fernandez, apwera sa aksidente, ang buyong na driver o nasa impluensya ng illegal na droga, iyo minsan ang kosa kan mainit na payo kung magkakagitgitan sa tinampo na maresulta sa pasuruway o road rage. Enot ka ini nagkondukta nin Oplan, harabas sa mga terminal sa Bicol Region, partikular sa Naga City as in Legazpi City, asin 10 driver ang nagpositibo sa inisyal na pagkondukta ning sorpresang drug test. Siring man maagi pa ini sa magkakanigong confirmatory test. Ang patanid kan PDEA Bicol may kinaaraman sa pagdakol na naman kan mga pasahero na ruso sa terminal para magbiyahe pabalik matapos ang Semana Santa. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Nangingenot ang mga kandidato kan Partido Lakas sa tulong congressional districts kan Albay. Base sa pinakabagong survey kan Social Weather Stations o SWS, magpuon kan Marso 29 sa Abril 5 ngunya na taon sa primer distrito, nalamangan na ni Congressman Jill Bongalon si Tabaco Mayor Crisel Lagman, nasa 44% na ngunyan si Bongalon mantang si Lagman may 41%. Sa segundo distrito, nangingenot naman si dating ako Bicol Representative Christopher Kitoko na may 49% voter support, hariyo sa 27% kan sa iyang kalaban na si Caloy Loria kan PDP laban. Sa tercer distrito naman, nangingenot si Pulangi Mayor Adrian Salceda na may 42% kontra sa 30% ni Fernando Cabredo kan National Unity Party. Day na nakaabot sa ospital ang 41 anyos na driver kan motorsiklo na naimbuelto sa road crash kan Sabadong hapon sa Purok 1, Bangkeruhan, Legazpi City. Ini ang kumirmasyon sa DCGB News ni Legazpi City Police Station spokesperson, Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, na nangyari ang insidente bandang alas 5:30 nin hapon kang Abril 19. Envuelto digdi ang tricycle na may tulong pasahero asin motorsiklo. Base sa investigasyon kang pulisya, hali sa mag-inibong na direksyon ang duwang bihikulo, kang kinaon kang motorsiklo ang tinampo na dapat agihan kang tricycle. Sa kusog kang impact, 4 na persona ang nagsapar ning lugad, mantang nagadan ang driver kan motorsiklo. Ang mga lugadan dinara sa ospital asin nagpaparahay na sa ngunyan. Katakod ka ini, nagpagirumdom ang Legazpi PNP sa mga motorista na magdoble ingat sa pagmaneho para maibitaran ang anuman na insidente sa tinampo. Nadiskubre ni para Alcalde Jan Trinidad kan Uwas Albay na dakul pang infrastructure project sa sentro kan munisipyo ang dapat mataawanin atensyon. Sigun kay Trinidad, may mga nahiling man na dakul na residentes ang may problema sa supply kan tubig, importante man ang pagtaunin aksyon sa solid waste management program, mantang dapat man mataawanin atensyon ang mga patinampo. Sinabi ni Trinidad na sa iyang paglibot-libot sa hararayong barangay, iniyan sa iyang nadiskubre na kaipuhan mataawanin aksyon kan gobyerno lokal. Gada ng tulong persona na pigsasabing miyembro kan New People's Army matapos ang engkwentro laban sa tropa kan 42nd Infantry Battalion sa Barangay Sagrada, Irigas City. Segun sa impormasyon kang Infantry Battalion, nagkakaigwan ng extortion activities ang mga rebelde sa lugar kung kaya tulos na naglansar ng operasyon ang tropa kang gobyerno na nagresulta sa engkwentro kontra sa 10 miyembros kan NPA.
Nagdurar rin haros 20 minutos ang balyuhan ng putok kan Badil na nagresulta sa pagkagada ng tulong miyembro kang NPA, mantang ang iba nakadulag. Na-recover sa pinagyarihan kan insidente ang sarong M16 rifle, sarong M14 rifle, sarong R4A3 rifle asin iba pang personal na gamit. Sa ngunya, nagpapadagos ang investigasyon kan mga otoridad sa nangyaring insidente. Uminabot sa 86 na mga parabisikleta para sa annual Bisikleta Iglesia kan Bureau of Jail Management and Penology of BJMP na ginibo kan Black Saturday o Sabado de Gloria. Kasabay digdi ang mga siklista hali sa BJMP, Bureau of Fire Protection, Philippine National Police, Philippine Navy, asin ang mga lokal na organisasyon o grupo nin mga siklista sa probinsya kan Albay. Nagin ruta ninda ang hali sa Tabaco District Jail pasiring sa simbahan kan Huroan, balik sa Banwaan kan Malinaw pasiring sa Barangay Estancia San Antonio kan Tabaco asin balik sa sentro kan Tabaco. Nagsumpa man ang mga partisipantes na ang sa indang pagigibo bakong kompetisyon kundi sarong debosyon. Nagpasalamat si Tabaco City District Jail Warden Jail Chief Inspector Ralph Vincent Bobis sa gabos na nagpartisipar sa nasabing aktibidad na ang sa indang lakdang may katuyuhan na mainganyar ang padagos na pagpakusog kan spirituality, camaraderie asin debosyon kan mga partisipantes. Hinagad niya sa mga ini naliwat suportahan ang aktibidad sa masunod na taon. Sa masunod pang semana, mabalik ang regular na session kang Sangguniang Panglunsod kang Legazpi City. Inibilang pagsunod kan napagkasunduan kan konseho kan nakaaging semana kung sain masagkod pang Abril 25 ang saindang bakasyon matapos ang mga aktibidades sa Semana Santa, mantang padagos pa man ang campaign period para sa 2025 midterm elections. Sa impormasyon kan DCGB News, ipig sakripisyo na muna ang session ngunya na semana, kasabay kan pagpasiguro kang konseho na padagos ang saindang preparasyon para sa pagbabalik session. Mga tugang, primerong party po yan kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal, ibang nasyon na siniba pa pagkatapos kaini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Rate. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Rate ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Rate para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ako, si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ako Bicol, 131 sa balota.
This political advertisement paid for in by Ako Bicol Political Party, second floor, Embarcadero de Legazpi, Barangay 27, Victory Village, South 4500, Legazpi City, Albay, Philippines. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso, kataman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa imong mauot, serbisyong totoo, produktong garantisado. Mag-Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo, may Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa imong mauot. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Travel season is here, and Metro Travel Gear has everything you need to explore in style. From March 21 to April 20, enjoy up to 60% off on selected travel essentials. Premium luggage sets, lightweight backpacks, travel organizers and accessories, durable carry-ons, and many more. Don't miss this chance to upgrade your travel gear at discounted prices. Shop at the Metro Travel Gear Sale. See you there! Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 218231 series of 2025. Balik po kita mga tugang sa Bareta alas 12 para sa mga detalyas kan mga Bareta sa Lado Nasyonal. Inomam ni Philippine National Police o PNP Chief Romel Francisco Marbil ang marikas na pagresolber sa kaso kan pagdukot asin pagadan sa negosyanteng si Anson Ke asin sa driver kaining si Armani Pabilo. Sinabi ni Marbil, nasa ruining landmark breakthrough na nagtatao nindoon sa kapabilidad kan PNP sa makaskas na pagresolber kan mga karumal-dumal na krimen. Case solved, justice served. Bako sa naining random act of kidnap for ransom, kundi sa ruining calculated kidnap for hire operation, dagdag pa ni General Marbil. Ibinulgar man niya na ang individual na nasa likod kan operasyon magkamidbid asin formal na makakasuhan sa laog kan simanang ini. Nagluwa sa mga investigasyon na inorganisar ang krimen kan Chinese national na si David Tan Liao na midbidman sa mga alias na Xiao Jiangchang, Yang Jianmin asin Michael Agadyong. Nasa kustodiya na iningon yan kan PNP Anti-Kidnapping Group matapos voluntaryong magsuko. Sinabi ni Marbil na bako kapareho kan traditional na sindikato nin kidnap for ransom, personal na pigpapahiro ni Liao ang kidnap for hire operation. Sa roman ining contract-based crimes na puntirya ang mga individual na may kinaaraman sa daing na bayadan na utang, pagtraidor o internal conflicts. Padagos sa sainang search and rescue operations ang Philippine Coast Guard o PCG sa mga presenteng nawawara pa manggiraray na tripulante kang naglubog na NV Honghai 16 sa kadagatan na sakop kang Rizal sa parte kang Occidental Mindoro. Enot kay ni na-recover na ang sarong bangkay bandang alas 3:56 nin hapon kan Abril 19. Nakuaman ang lawas kan biktima sa accommodation area kang naglubog na barko. Daipaman pigluluwas ang identity kan biktima, sagkod na daipaman napapaisi sa pamilya kaini ang nangyari sa biktima. Mientras napadagos paman ang saindang paghahanap asin paglansar ng operasyon, ang PCG para sa natatada pang apat na nawawarang individual, apesar kan mga delikadong rapido, ninhukol asin hararom na katubigan sa kadagatan. Determinado man ang PCG na tapuso ng misyon, apesar kan mga hagyat na ini. Siniguro man kan liderato kan PCG na padagos ang saindang gigibuhon ng mga updates para sa mga kadagdagan pang mga impormasyon may kinaaraman sa mga nawawara pang individual. Nakapag-rehistro ang Department of Health o DOH nin 383 na kaso nin aksidente sa tinampo puon Abril 13 sagkod 19 ngunya na taon, na mas hababa nin 32% kumpara sa kaparehong panahon kan 2024 sa pag-obserbar kan Semana Santa. Sa kabilugan,
296 na kaso ang may kinaaraman sa motorsiklo habang 324 individual ang day nagamit kan mga safety gears aron kan helmet as in seatbelt. Sigun man sa Bareta, 31 katao ang nasa irarom kan impluwensya kan alak habang nagdadrive. 4 na katawo man ang nagadan gabos manungod sa motorcycle accident. Dahilan digdi sa giraray ng apudan ang DOH sa publiko na day magmaneho nin pagal o buyong, magsuulog nin helmet o seatbelt, magsunod sa speed limit as in road signs, as in ibitaran ang paggamit nin cellphone mantang nagmamaneho. Dagdag pa kan DOH na siguruhon na may sufisyenteng katurog na 7 sagkod 8 oras bago magbiyahe para mantinidong alerto. Maging kalmado, mapasensya, asin magpahiling nin pagsabot sa kapwa motorista, tanganing maiwasan ang road rage. Pigdesignar kan Philippine Coast Guard o PCG bilang kaenot-enoting babae na tagapagtaram kan sa indang komandasya si Captain Noemi Girao Kayabyab kasuhapon Abril 20, 2025. Segun sa PCG, panginginota ni Kayabyab ang mga lead communications kan mga inisyatibo kan PCG asin maski ang pagiging representante kang nasabing organisasyon sa mga local asin international na pagtiripon. Dagdag pa kan PCG na nagpapahiling si Kayabyab ning dedikasyon asin profesionalismo sa trabaho ang nagiging dahilan kung nata siya ang natural fit para sa nasabing role. Mantang ang pagkakadesignar kay Kayabyab bilang bagong tagapagtaram kan PCG, bakusan ang nagpapahiling ng gender equality kundi saruman na halimbawa sa pagpapakusog kang women empowerment sa mga kababaihan sa mga organisasyon. Ipinahayag kan Commission on Elections o COMELEC na pupuunan kay ni ang investigasyon may kinaaraman kan mga report na 4 na kandidato ang nagsuhay sa campaign ban kan Huwebes Santo asin Biyernes Santo. Sigun kay COMELEC Chair George Erwin Garcia na nakaresibi ang komisyon ng dakul na reports hali sa mga netizens kan Semana Santa na may kinaaraman sa mga kandidatong ginamit ang panahon nin paghurup-hurup para ikampanya ang sa indang sadiri. Iniapisarkan pauro-utrong patanid gikan sa COMELEC na ipinagbabawal ang pagkampanya sa nasabing panahon, partikular sa Huwebes Santo asin Biyernes Santo. Pinag-unambitan ni Garcia na dakul na kandidato ang nagbalyo sa social media para mantinidong visible maski may campaign ban. Asin ugidon man ini kung maikukonsiderar na pagsuhay. Enot nang nagpagiromdom ang COMELEC sa mga kandidato na ipinagbabawal ang mga campaign activities arog kan pananaonin pagkaon o inumon matapos ang pabasa asin pag-organisar nin mga pakawat o basketball tournament sa Semana Santa. Apisar kan pigtutugutan ang pag-entra sa mga aktibidad panrelihiyon dapat mantinido ining non-partisan. Mantang may ikukonsiderar man na election offense sa irarom kan Section 263 asin 264 kan Omnibus Election Code ang pagsuhay sa campaign ban dagdag pa kan COMELEC. Nailigtas kan Philippine Coast Guard o PCG Central Visayas ang 506 passengers lunad kan barkong MV Light Ferry 5 na suminadsad sa hababa na katubigan sa Jagna Port, Bohol kang Sabado, Abril 19. Sigun sa report kan PCG Central Visayas, ang barkong nagmaniobra para magbiyahe pasiring sa Cagayan de Oro napaduman sa hababaw na lugar dahil sa low tide, pikakarkulong na sa 200 meters hali sa pantalan. Tolos man na nag-apod ang sarong concerned citizen sa Coast Guard Station sa Jagna na makaskas man na naghiro kasunod kang verifikasyon hali sa kapitan kan barko. Naibalik man in ligtas ang gabos na pasahero pag-abot kan maagahon kang Abril 20 asin daing nairehistro na napulugan. Ini sa pangingenot ni Coast Guard District Central Visayas Commodore Waynel Ascuna asin kan PCG Philippine Navy Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO Jagna, bantay dagat asin mga lokal na parasira. Mantang padagos man ang pagigibo ang mahiwas na pag-uugid sa marine safety as in environmental assessment. Piglalauman na maabot gikan sa Cebu ang sarong tugboat para tabangan ang barko na makahali sa pagkasadsad sigun sa Coast Guard District Central Visayas.
Bareta sa ibang nasyon, sa giraray na nangapudan si Pope Francis, nintulos na tigil putukan o ceasefire sa Gaza, mantang nagpaparahay siya gikan sa pneumonia. Ang nasabing pahayag, binasa kan sarong aid mantang ang Santo Papa nahiling na nagbutwa sa pangenot na balkonahe kan St. Peter's Basilica sa Vatican para sa tradisyonal na Urbi et Orbi blessing. Dai pinanginotan kan Santo Papa ang misa sosog sa direktiba kan sa iyang mga doktor na limitaran ang sa iyang aktibidad. Inapod niyang dramatic and deplorable ang kamugtakan sa Gaza asin hinagad sa parehong lado sa Israel asin Hamas na punduhon na ang gyera, palibrehon ang mga bihag asin aksyonan ang kagutuman kan mga sibilyan. Binatikos man niya ang nagkukusog na anti-Semitism sa bilog na kinaban. Mientras na nagsayuma ang Hamas sa panibagong propwesto kan para mientras na tigil putukan gikan sa Israel katrokis kan pagpapalibre nin mga bihag. Bilang kasimbagan, sinugo ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang militar na dugangan pa ang paghigpit sa Hamas. Mantang nagkaigwaman ni meeting ang Santo Papa kay US Vice President J.D. Vance sa Vatican bilang parte kan sa indang Easter greetings. Sa bareta niya to sa lado ng sports, nagpirma nin 1-year exclusive contract si TNT Tropang Giga si Ronde Hollis Jefferson dahil ang digdi sinigurado na makakaibahan siya sa team sa Governor's Cup asin Commissioners Cup Championship sa Season 50 kan PBA. Kinonfirma ni team manager Jojo Lastimosa ang pagpirma kan 29 anyos na si Hollis Jefferson. Ginibo ang pagpirma kaini matapos na magkampyon sinda sa nakaaging conference kontra sa Barangay Ginebra. Kaibahan sa kontrata, ang dai niya pagkawat sa ibang mga liga tanganing makapagpahingalo siya. Naimbento kan mga eksperto ang EcoFlow Power Hat. Sa ruining wide-brimmed floppy-ish sun hat na may nakakonektar na solar cells kung saan pwede digding i-charge ang cellphone. Ang EcoFlow pwedeng magamit sa laog nin 3-4 na oras. Magagamit ang EcoFlow Power Hat sa pagduman sa mga campsites asin pag-ekskursyon lalo na ngunyan na summer season. Istorya na iiba. Para po sa tuyang special story, pigdadayo kan mga turista ang surfing capital kan Bicol ngunya na summer season Bagasbas Beach sa Daet, Camarines Norte. Sa impormasyon kan DCGB News, apwera sa Bagasbas Beach, dakol ngunyan ang dayuhan sa Cory Aquino Boulevard, ang pinakahalabang boulevard sa bilog na nasyon. Ang 8.7 kilometers na tinampo sa Mercedes Daet, Talisay, as in Vincent sa Camarines Norte, ang nagsisirbing paboritong tambayan kan mga nagbibisikleta asin nagja-jogging. Ngunya na aldaw Abril 21 kan taon 1897 namundag si Mariano Marcos sa Batac, Ilocos Norte. An sa iyang mga magurang iyo sinda Fabian Marcos asin Crescencia Rubio. Si Mariano Marcos sarong abogado, educator asin legislator. Siya may dakulang ambag sa mga eskwelahan sa nasyon siring kan State University sa Batac asin College of Education sa Lawag City. Binilog man ang Republic Act No. 3753 bilang pagtao nin onra sa iyang kontribusyon. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Mga shoutouts po, Ma'am Gina. I would just like to greet everybody a very happy Easter. Happy Easter po sa Gabos. As in, happy watching and listening to Ate Nelsie Maranyo. As in, sa iyang mga sisters-in-law sa Doña Maria Subdivision, sina Ate Mila and her sisters. Sir Yad watching from Ligao. Ma'am Tin D. Chavez watching from Velamar Subdivision. Sir King Reginaldo, thank you for sharing and watching from Banqueruan, Legazpi City. As in, si Ma'am Maria Des Belen watching from Daraga. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay baman sina Miss Jenny Matthew Balyaran asin Miss Sharon May Leron. Sa lado technical, katawang tadyan ang gwapong si Sir June Napolis asin si Mr. Jerome Nico Martinez ang sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo, kami
Kami po ang naging sendong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Thank you so much for watching and listening. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina, happy Sa lunchtime inyong po. nadangog, ang mga darakulang bareta, unya na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon.